Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten pour sa Vandredi le 23 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante in rankontre travayer lanbilans, port ek paramedik ki ti aret travay yer, proteste akoz serten zot bann konsern pa ankor ganny adrese. En zenn i pran linisyativ pour ranmas larzan pour ede ek tretman kanser dan pei. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon pour revwar model STC ki zot swete a ede fer desann kou lavi. 17 dimoun in mor apre ki siklonn in frap Madagaskar e Moris in ganny li en prezidan par enterim apre demisyon Ameenah Gurib-Fakim. Nou al lo bann detay aprezan. Bann drayver lanbilans, port ek paramedik kot Lazans Swen Lasante ti aret travay yer pour proteste akoz serten zot bann konsern pa ankor ganny adrese. Zot dir ki annan en sonm larzan overtime depi 2014 ek en logmantasyon de zot allowance ki zot pa ankor ganny peye. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante in rankontre sa bann travayer bomaten ansanm avek Federasyon Linyon Travayer pour diskit sa bann konsern. François Bell i parmi 22 travayer lanbilans lo Mahé, Praslin ek La Digue. I annan 3 an ki pe fer sa travay. Lazans Swen Lasante i osi anploy 28 porter ki travay avek lanbilans. Yer, lamazorite sa bann travayer ansanm avek bann paramedik ti refize travay apremidi. Zot dir i annan peyman overtime ki zot pa ankor gannyen depi 2014. Zot lot konsern i zot inducement allowance ki sipoze ogmante depi Zanvye, me ki zot pa ti ankor gannyen sa logmantasyon. Me apre ki zot in finalman ganny peye, i annan 15% income tax ki'n ganny retire lo sa larzan. François Bell i dir ki sa bann travayer pa satisfe avek sa. E nou'n ganny nou rezilta larzan, bann ki sorti labank, dimoun in fristre akoz sa ki ti pou donn nou pandan 3 mwan, nou pa'n trouve en inducement allowance ki nou pa'n trouve lo la, ki dimoun in fristre, ki mannyer nou dir pour dir nou pe anmar bato. Ou konpran mwan? Nou'n desann, nou'n ralye pour nou trouve, pour nou rezon kot nou larzan in ete. Me bokou, bokou, sirtou lo porter, larzan pa ti'n gannyen, sirtou overtime. Ou konpran mwan? Sa in rann fristrasyon, zot in mont kot i konsernen pour zot al sers payslip, vi ki payslip i vin an retar. Sa ki'n rann fristrasyon e nou'n trouv nou dan sa sitiasyon yer ek ozordi. Nou pa ti ganny sans filme rankont bomaten ant bann anplwaye ek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ek Federasyon Linyon Travayer. Dokter Louange i dir ki rankont in byen deroule e konman zot ganny sa larzan, zot pou pey sa bann overtime e bann lapey aryeraz lo inducement allowance in fini ganny fer. 2014, zot in fer bann overtime e ti'n exceed 60 erdtan. E dan policy 60, si ou'n exceed 60 erdtan, nou rekomandasyon ki nou ti'n gannyen, i dir pour zot pran time off an lye. Me ti'n annan bann diskisyon lo la, e sanmenm sa ki'n drag, e lannen pase, nou'n deside ki Healthcare Agency, Minister Lasante, in deside ki nou ti pou donn zot sa, nou ti pou pey zot sa allowance. Me sa ti'n ganny deside apre ki bidze in ganny fer pour 2018. Since nou bezwen pey zot sa allowance, letan nou pick up en savings, nou pou servi sa savings pour nou kapab pey zot sa allowance. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i dir ki Lazans Swen Lasante bezwen adres lezot problenm, tel ki fer sir sa bann travayer i ganny en ler konvenab pour zot manze. I dir i pa zis ki 15% taks i ganny tire lo sa inducement allowance ki zot in ganny peye lafen Mars tou ansanm. Pour le moman, mon kapab dir zot saler i ba. OK, zot saler i ba, i devret annan keksoz ki ganny fer lo zot saler. Management i bezwen revwar son sistenm pas lenformasyon ki konsern sa kategori travayer. Si travayer pe demann bann konsern, i bezwen annan en fason ki zot ganny feedback. Par egzanp, payslip Minister Lasante i tro tarde. I annan en problenm ki travayer i ganny payslip apre en mwan, in fini ganny son saler de trwa semenn, menm lot mwan. Me sa payslip i enn mon drwa. E mwan konman en travayer, dan mon payslip i montre kwa ki ou'n pey mwan, kwa ki ou pa'n pey mwan, e mon kapab byen boner ale adres sa problenm, rezoud sa problenm. E Minister Lasante i annan en problenm lo son lanmen ki i bezwen adrese o pli vit posib pour nou pou fer sir ki sa bann fristrasyon i ganny kontrole. Bann drayver lanbilans, porter ek paramedik in dir zot pou form en lasosyasyon pou adres zot bann konsern. Fer 47 kilomet skilo delo i defi ki zenn Pralinwa Diego Rose in donn son lekor alafen sa mwan. Sa avek bi pou ranmas larzan pou permet nouvo unit onkolozi dan lopital Sesel annan bann meyer fasilite e ofer en pli bon servis swen e tretman pasyan ki viv avek kanser. Msye Rose i dir ki pour lemoman, plis sipor finansyel pe sorti aletranze e i pe ankouraz plis dimoun lokalman pou kontribye anver sa proze. Sa proze pe ganny fer anba tagline #WaterskiingOverCancer. Fer 47 kilomet skilo delo, i paret anbisye, akoz i demann bokou lendirans e teknik. Diego Rose, 21 an, sorti Praslin, in deside pou fer sa leksplwa le 31 sa mwan. Lentansyon se pou ranmas larzan pou nouvo unit onkolozi dan lopital Sesel. Depar pou kot lasose pasaze Baie Sainte Anne e vin termin kot Eden Island. Msye Rose i dir ki 2 an pase son manman ti dekouver ki i ganny kanser e son mwayen finansyel ti permet li al fer tretman aletranze, me imazin pou bann ki pa kapab, alors i pe fer sa aktivite pou tou Seselwa. E si nou sitiasyon pa ti parey i ti ete, mon krwar ozordi mon manman petet keksoz pa ti pou parey i ete. E mon war sa i unfair akoz ki serten dimoun ki annan en pe plis ki lezot, zot pou annan plis sa sans sirviv ki malerezman bann ki dan lot sitiasyon. E isi Sesel nou tou nou parey, pa isi, wi, partou dan lemonn, nou tou nou egal. So mwan, mon believe strongly ki nou tou nou devret ganny sa, egzakteman sa menm sipor medikal, sirtou kont kanser. Pou kapab realiz sa proze, i dir ki in ganny sipor son fanmir e Minister Lasante e klib Soroptimist Victoria. Msye Jean-Paul Adam li menm, in ed mwan through various ways, e osi the Soroptimist Club of Seychelles. Zot in ed mwan osi pou ouver sa kont spesyal pou sa charity. E zot in ed mwan avek sponsors e pou partaz mon lakoz avek plizyer dimoun isi Sesel. Msye Rose i dir ki plis sipor finansyel pe sorti aletranze atraver en kont ki in etabli online, me piblik i osi kapab kontribye dan en kont kot Labank Barclays. I pe ankouraz bann dimoun isi pou kontribye ver sa bonn koz. Kree en kont, en online donation, ekspreseman pou dimoun kapab ganny update lo mon course, lo mon bann training sessions, e osi donate larzan lo en kont ki aletranze, ki apre tousala pou ganny anmennen isi, e ganny annan sponsored forms ki'n fini ganny pase, ki available kot plizyer laboutik, ki ou kapab pran, ranpli, e apre nou ava ranmase e met tousala dan sa kont, parey mon dir, ki'n ganny kree kot Barclays, ekspreseman pou sa Waterskiing Over Cancer. Msye Rose i dir ki i annan bann bon kalite lekipman e in antrennen regilyerman, e pe demann bann propriyeter bato lo Praslin sirtou pou zwenn ansanm avek li Sanmdi le 31 Mars kot lasose pasaze Baie Sainte Anne ant midi a 2 er, tou pou depan lo letan pou desid ler ki pou konmans sa traze lo lanmer. Enn fwa ki'n ariv kot Eden Island, tou pou kontinyen kot Fire and Ice, e laba osi, tou larzan ki pou ranmase avek konsomasyon pou al anver sa bonn koz. E touzour an sa ki konsern lasante, i annan 15 parmi 456 travayer IOT ki'n teste pozitiv pour Shigella. Sa ti pandan en tes routin ki Lotorite Lasante Piblik i fer kot bann dimoun ki dan biznes manze. Sa bann travayer ki'n teste pozitiv ti napa okenn sentonm letan zot ti pe fer sa tes. Zot ti napa drwa deal avek manze ziska ki zot ti konplet en kors antibiotik e apre repet en lot tes Shigella ki a montre zot negativ. Bi sa bann tes fer par Lotorite Lasante Piblik se pour idantifye bann travayer ki kapab annan risk transmet bann bakteri ki annan dan manze parey Shigella avek lezot travayer oubyen manze. Shigella i group bakteri ki koz lenfeksyon shigellosis. Dapre en kominike sorti kot Lotorite Lasante Piblik, serten dimoun i kapab ganny enfekte avek Shigella, me zot pa montre okenn sentonm. Bann dimoun ki enfekte avek Shigella i devlop ladyare, lafyev e lakranp dan vant ki konmans 1 a 2 zour apre ki zot in ganny sa bakteri. Lotorite Lasante Piblik in dir ki Shigella i normalman pran 5 a 7 zour pour li ale. Lotorite Lasante Piblik in dir ki Shigella i kapab ganny anpese si dimoun i pran prekosyon e lav zot lanmen souvan avek savon e delo, osi byen ki lezot mezir izyenik. Lasanble Nasyonal in aprouv a linanimite en mosyon pour revwar model STC ki a ede pour fer desann kou lavi. En mosyon mennen par manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie. Mosyon Msye Henrie i dir ki avek bi pour fer desann pri lavi dan pei, Lasanble Nasyonal i demann gouvernman pour sanz model biznes STC afen ki i kapab redwir son kou doperasyon, ankouraz bon konpetisyon lo marse, avek bi fer desann pri marsandiz e donn Seselwa en meyer deal posib dan en pli kourt dele letan posib. Nou konn tre byen ki manda STC se pour garanti sekirite alimanter. Sa i vedir ki a tou moman pei i annan ase manze esansyel pour en peryod letan. STC i osi ekspekte garanti ki pri komodite debaz i reste abordab, setadir pli bon marse posib, ki komodite debaz i aksesib, setadir i pli pre posib avek konsomater, e finalman ki donn en louvertir ou en marse bann prodikter lokal. LDS pe anmenn sa mosyon akoz nou krwar ki STC fodre ganny redirize lo son manda orizinal. Nou pe demande ki i annan plis disiplin fiskal dan sa lakonpannyen, me pli enportan, i bezwen annan latransparans dan loperasyon STC. Sa ki nou anvi, se evantyelman vwar konsomater Seselwa sorti konman venker. Mazorite manm lo toulede kote latab ti pran laparol e koz an faver sa mosyon. Manm proporsyonnel, Simon Gill, ti demande ki nouvo bord STC i fer li son devwar pour vitman revwar loperasyon STC. Ki sa nouvo bord STC ki'n fek ganny apwente anba leadership Msye Morel, ki pa tarde pour revwar loperasyon konplet STC e rasire dan sa prose ki i travay e i mars anliny avek son misyon istorik ki ti ganny demande pour akonplir. Se pour fer sir ki gard pri komodite a en pri abordab e ki i rasire an plis ki tou keksoz. Apard ki en pri abordab, Msye Speaker, se ki i rasire ki bann komodite esansyel dan sa pei zanmen manke. Nou'n bliye sa, nou. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Charles De Comarmond, i apresye ki mazorite manm in dir pa ferm STC. Tou manm ki'n koze ziska konmela la pe dir pa pou ferm STC. E sa mon donn zot en aklamasyon, mon dir fantastik, e nou pep deor i anvi ki nou pa ferm STC. Si nou pe dir sa, deswit la i klik ki i bezwen keksoz ki bon. I annan en keksoz ki bon ladan. E prezan, letan nou gete STC, i en derivative of SMB. Mon met li koumsa mwan, akoz avan ti annan SMB la, prezan la STC. E sa rol SMB, STC, i pa'n la toultan li. Ler in ganny kree, ti ganny kree avek serten lobzektif spesifik. E lobzektif spesifik, sete pour fer sir ki pri lavi i pa mont dan en fason egzorbitan dan Sesel, pour ki dimoun i santi li mal pour li viv korekteman. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, li, i oule ki gouvernman i pran aksyon o pli vit posib, san kwa i riske annan vot non konfyans. I tre enportan pour nou balans sa STC byen e pour gouvernman pran en aksyon deswit. Ozordi, i le 21 Mars. Mwan mon krwar ki si dan en mwan gouvernman pa anons en keksoz konkret, mon krwar nou pou bezwen pas en mosyon e mon sir ki nou pou ganny sipor nouvo PL. Nou bezwen pas en mosyon of no confidence dan sa gouvernman. Parski i pa pou kapab nek zis kontinyen zwe avek nou. E mwan mon pou konmans mwan mon pou konmans drafte sa Mosyon ki pou dir sa Lasanble Nasyonal i eksprim son dezapwentman an sa ki konsern sa Mosyon ki zot in aprouve dan en fason inanim lo SM, lo rol STC, e i demande ki nou pas en vot no confidence dan sa gouvernman. Letan i ti ferm deba, Msye Henrie ti propoz plizyer solisyon lonterm e kourterm, tel ki entansifye promosyon prodikter e artizan lokal, anmenn tou loperasyon STC anba en sel twa, konsantre lo vann an gro, revwar lalwa ki gouvern sa lakonpannyen e asire ki tou propriyete kot i fer son loperasyon i vin pour li. La i ti met lanfaz lo sa morso later ki Hypermarket i lo la, ki STC pe lwe avek Parti Lepep. Mon enplor zot, mon enplor zot silvouple, pour lanmour Sesel, pour tir fardo lo malere Seselwa, demann zot parti pour rann sa bout later, pour tir sa kou 830 000 roupi par mwan pour Seselwa, letan nou tire lo STC. Silvouple, silvouple, silvouple. Mon pa kapab dir ankor plis, me selman konpran mwan. I en burden, i en kou lo STC. Ki mannyer bout later ki mon pe estimen zot, zot pe pey 7000 roupi apepre son lease avek gouvernman, e ou pe release li avek STC pour 833 000 roupi par mwan? Ki mannyer ou apele sa? Ki mannyer ou apele sa? Letan ti ariv ler pour vote, tou manm prezan ti vot an faver sa Mosyon. Travay renovasyon lo bann kiosk kot Domenn Val de Pré pres pour konplete byento. Bann nouvo manm Board Fondasyon Leritaz Sesel ansanm avek Sef Egzekitiv, Madanm Benjamin Rose, in vizit sa letablisman ozordi pour vwar en pe bann dernyen travay ki pe ganny fer. Sa senk nouvo manm Board Fondasyon Leritaz Sesel ansanm avek zot Sef Egzekitiv ti konmans lazournen avek en pti rankont kot zot ti diskit dernyen staz sa proze devlopman kot Domenn Val de Pré. Apre sa, zot ti vizit en pe landrwa. Antou, i annan 14 kiosk kot Domenn Val de Pré, me travay renovasyon pe fer lo zis 12. Sa renovasyon i vin apre ki bann dimoun ki vann dan sa bann kiosk ti met a latansyon Fondasyon Leritaz Sesel ki demann en amelyorasyon avek sa bann fasilite. Antou, in kout anviron 1 milyon roupi pour fer renovasyon lo sa bann kiosk. Sef Egzekitiv Fondasyon Leritaz Sesel, Benjamin Rose, i dir ki la avek larive nouvo Board, sa letablisman pou ganny zere dan en fason ki ava satisfer tou dimoun. Depi ler nou'n ganny Board, nou pe fer sir ki nou pe manage sa landrwa dapre nou Act, nou annan en Act, nou annan bann polisi finans osi ki nou swiv bann polisi pour nou fer sir ki nou zer sa landrwa byen comme il faut, e ki a la fin di zour, touris i apresye, bann kiosk vendors zot vann, e nou konman Seychelles Heritage Foundation, nou kolekte bann reveni ki neseser pour nou kolekte. Elton Kani i enn bann dimoun ki pe okip enn parmi sa 14 kiosk artizanal. Dan son kiosk, i vann bann brasle e sennon ki fer avek lagrenn lagati, e i osi penn lo triko ek koko. Depi ler nou la, difikilte ki nou gannyen se ki parey mwan kiosk i ptipti, louvraz ki mwan mon fer i demann en pe gran sirfas pour travay lo la. Parey si ou pe fer pareo, ou bezwen en landrwa en pe gran pour ou kapab, ler ou pe servi latwal, ou pe servi dye, delo, koumsa. Selman la pour lemoman zis pour la i en temporary, ziska ler zot bouz mwan pli tar. Madanm Rose in osi fer sorti ki zot pe anvizaze kree bann diferan latraksyon pour ede fer sa vilaz vin pli vivan. Nou annan bann proze ki nou met devan Development Committee pour nou rearanz en pe anba Grand Case, pour nou annan bann latraksyon, sirtou pour zanfan, akoz nou war bokou bann fanmir vini, bann latraksyon pour zanfan, pour kit zot lo vilaz e pour zot kapab osi depanse. So nou swete pour dir i ava annan plis pour fer, ki a longer ditan, ler i annan sa kantite aktivite, kekfwa nou a kapab fer en fee pour pey serten latraksyon ki an menm tan retourn a ganny sa larzan ki nou generate pour nou kapab maintain vilaz li menm. Reouvertir sa vilaz pou fer le 20 Avril pandan lasemenn Leritaz. Etidyan ek travayer Liniversite Sesel in ozordi plant diferan pye fri kot zot lekol pour komemor lazournen Earth Hour, 1 erdtan pour nou planet. Sa lazournen pou ganny obzerve demen dan tou bann pei. Vis Sanselye Liniversite Sesel in demann etidyan ek bann travayer liniversite pour tenny kouran pandan 1 erdtan. Nou tant pour oubliye Praslin ki pour prodwi elektrisite i annan zenerater ki servi en kalite karbiran ki bril dioksid karbonn ki koz resofman later. Se pour sa rezon ki lemonn i obzerv 1 erdtan pour koup kouran toulezan dan mwan Mars. Earth Hour is technically tomorrow night, but we have decided to celebrate it today. But I will now invite everybody tomorrow night at 8:30 p.m. to switch your light off for an hour and enjoy a candle or moonlight dinner, prayer, or other social activities. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Dokter Justin Valentin, i dir ki tenm pour sa lannen i konekte avek later e i vwar ki plant pye dibwa i fason pour obzerv sa tenm. Nou, ozordi, pour premye fwa, nou selebre sa levennman. Nou pe demann nou bann staff, nou bann etidyan pour demen swar, Sanmdi, swazir 1 erdtan apropriye pour tenny tou keksoz, tenny lalimyer, tenny tou keksoz elektrik e pour komemor sa lazournen, pour selebre sa lazournen. Be nou, akoz nou pa pou ansanm demen, alor nou rod en fason istorik pour protez later. E nou, nou krwar ozordi, plant pye dibwa, plant en pe fri dan nou zarden, i sa fason ki nou krwar nou pe kontribye pour partisip dan sa levennman. Pour komemor sa lazournen, etidyan ek travayer Liniversite Sesel i plant senk kalite fri. Dokter Valentin, li, i ti plant en pye kerdbef. Marie-France, ki en biblioteker, ti plant en pye zanmalak. Ti osi annan pye seremolya, karanbol ek frisiter ki ti ganny plante. Sa aktivite ti fer an partenarya avek Wildlife Seychelles, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki promouvwar proteksyon lanatir. Pye dibwa li menm li abzorb plis karbonn. E ki nou imen nou pe fer, avek nou bann lendistri, tou bann zafer, nou pe emission en kantite karbonn pe gannyen dan latmosfer. Be by planting more trees, i ede pour abzorb plis sa bann karbonn. Akoz pye dibwa li pran karbonn, i rann oksizenn. Me Earth Hour li menm li, i pa zis plant pye dibwa. I en refleksyon lo planet Later, lo kote sanzman klima, lo kote bann fossil fuel, lo kote bann lenerzi ki nou pe servi li bokou. 1 erdtan pour nou planet i ganny obzerve dan tou pei. Laplipar pei, zot tant pour pa servi bann lekipman ki servi elektrisite si pa vreman neseser pandan 1 erdtan. In annan en aksidan La Louise dan ver 8 er bomaten ozordi. Sa ti fer ki ti annan bokou konzesyon trafik kot ronpwen Plaisance ki'n blok trafik depi Plaisance ek La Misère pour transpor ki ti pe desann ver lavil e depi Mont Fleuri pour sa ki ti pe mont dan sid. Sa aksidan ki ti enkli en bis SPTC ti ariv dan zanmerant lale Kofrisho La Louise, kot in deza annan en aksidan bis pa bokou lannen pase. Sa bis ti sorti direksyon La Misère e SPTC in konfirmen ki napa dimoun ki'n ganny blese. I pa'n posib pour ganny okenn interview avek drayver oubyen temwen, me sa aksidan in fer ki in annan bokou trafik dan semen La Louise e kot ronpwen Plaisance ki'n blok sirkilasyon trafik pour al dan lavil e mont ver sid ek La Misère. Sa i dezyenm aksidan bis SPTC dan apepre 2 semenn. I pa kler lakoz sa aksidan, me dan ver 9 er, servis breakdown kot SPTC ti reisi tir sa bis e sirkilasyon trafik ti retourn normal. Dan en kominike, SPTC in konfirmen ki en lanket in ouver pour determin lakoz sa aksidan e sa bis in ganny anmenn kot landrwa ki teste transpor, VTS, pour fer tes neseser. Vwala, nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour zot latansyon.